Krótko, powściągliwie i z dystansem. Tak można ocenić wizytę prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Wilnie. Na kilka godzin przed wizytą prezydenta litewski Sejm zdecydowaną większością głosów odrzucił rządowy projekt nowelizacji ustawy o pisowni nielitewskich nazwisk. Tak więc nadal wielkim polskim poetą pozostanie Adomas Mickiewicz, a litewscy Polacy nie przestaną odczuwać osobowościowego dualizmu. W Polsce żyją Litwini, żyją też przedstawiciele innych narodów. No do głowy by nam nie przyszło, żeby nie mogli pisać swoich imion i nazwisk zgodnie z ich brzmieniem w poszczególnych językach. Sprawa pisowni nazwisk podnoszona była od prawie 20 lat. Strona litewska od lat mamiła obietnicami, a Polska bezkrytycznie je przyjmowała. Dzisiejsza decyzja nie pozostawiła złudzeń, że to demonstracja antypolskich nastawień litewskiego Sejmu. Ten problem pozwala na to, aby ci, którzy nie są zwolennikami koncepcji bardzo silnego zbliżenia między naszymi krajami, mieli argumenty. Jakie będą dalsze posunięcia Polski, dziś trudno ocenić. Prezydent Kaczyński odciął się od wszelkich dyskusji. Poza oficjalnym oświadczeniem nie dał żadnej szansy dziennikarzom, nie zgodził się odpowiadać na żadne pytania. Panie prezydencie, może na 2 słowa? Sytuację próbowała ratować prezydent Dalia Grybauskaitė. Prezidente, galima jūs pakalbinti du žodžius? Galima gal. Labai tikiuosi, kad anksčiau ar vėliau Lietuva sugebės išspręsti šią problemą. Apgailestauju, kad esame dar pernelik užsidarę, pernelik skausmingai ir per jautriai žiūrime į daugelį dalykų. Kuo labiau atsivers tauta Lietuva, kuo daugiau tolerancijos bus, kuo daugiau supratimo savo visiems piliečiams, tame tarpe ir Lenkams, ir įvairių tautybių žmonėms. Tuo Lietuva turtingesnė bus. Labai noriu tikėti, kad mūsų politikai subręs prie tokio supratimo anksčiau ir vėliau. Coraz trudniej wierzyć, że sprawa zostanie rozstrzygnięta po myśli polskiej i litewskich Polaków, chociaż prezydent Litwy zachęca, by nie tracić nadziei. Mes turime tam tikrą laiko tarpą, pagal įstatymus galime grįžti po 6 mėnesių ir labai tikiuosi, kad subręsime pakankamai greit mylėti vienodai visus savo piliečius, nes jie visi yra Lietuvos piliečiai.